O alu atu se sue se taavale a le Kapake, se se fale taavale foi le tele lava se latou referral pe gau foi ma se latou cashback a le Kapake. Ia manaia foi lena, manaia se taavale tele a se aemaise le cashback. Leaga o oe referral e alu uma lava le tupe referral ia oe, aemaise le cashback ma se cashback e 20,000. Oko, se matua tele lena cashback e manao ai alii. A o au la ke manao i se referral e 5,000. O te, o ke le ke le foi na referral, ma ko le ia ko totogi mai ke au referral oi. Ia faapena foi le cashback, ko totogi foi oi lau cashback. E le se mai, e le se mai po le mea kele kupe ke mi. Kele kupe ke mi pe fia ko sanga ko kongi. Po le mea kele ka kupe ke mi, ke mi lo la ka Kirisimasi me ko sanga fou. Pa ke ke o i Samoa ma ma kongi ka pili o behind na ka pili. Ma me kele o se mea pa o mea ia faasau le kupe ke le ko 10,000 cashback ia 10,000 i fero. A manaia tele la a la la tonu fela se fale taavale ka oi. Ka oi se faasolo mai ai oi i faasolo mai ai oi i si kua o ki rangi tau le si kua o ki rangi. Ia oi fesili ai po o le a le le a le mea e kele po o le a le kele po o le a le lako cashback. Ia afai e fai e 20 cashback o oe ae 30 le e 20 cashback. E 30,000, 30,000 cashback. Ae ae 10,000 ae ae $100 le referral oe. Leai, e leai e se mea faapena. Ke manao e referral e e e 10,000 referral a'u. Ia ae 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 5,000 cashback oe. E leai se mea faapena, e leai se mea ke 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 le aku le cashback nai lo referral. E le e e o referral nga oe. E leai se mea la manaomia e foi se referral. Leai se mea, leai se referral. Lau valu nga oe referral.